Malam hari menjelang pagi, anak burung mendengar samar-samar suara. Tung tung, kang, anak burung ngintip keluar sarang. Lompat turun cabang ke cabang yang lain, dia mencari suara itu. Di balik kabut, muncul makhluk mengeluarkan api. Ternyata itu tungtung api. Anak burung terbang sambil menoleh ke belakang. Dia menabrak pohon. Syukurlah ternyata itu mimpi. Anak burung terbangun dari mimpinya. Dia melihat ke bawah betapa kagetnya. Ternyata tungtung api ada di bawah. Teman-teman bantu like ya biar tungtung api tidak ke rumah kalian.